Alguien te observa en la oscuridad, se acerca sigilosamente y te susurra al oído. ASMR. Terror. Las manecillas del reloj cruzan las 3. Es de madrugada. En unos cuantos minutos dará comienzo la actividad paranormal. Actividad nociva para la salud mental y emocional. Y en el peor de los casos, nociva para la salud física. Si tus emociones no están lo suficientemente templadas para vivir estas situaciones, ten la seguridad que no voy a pedirte que abandones esta experiencia. Quiero que te quedes hasta el final. Sin embargo, recomiendo que te cobijes con el manto divino de tu fe. No permitas que tu alma sea provocada mientras se desarrolla este relato. Hay momentos en los que escucharás sonidos perturbadores. Escucharás otras voces. Sonidos de ultratumba. Ruidos que atraviesan los muros de nuestra realidad. Sé que nos escuchas a solas y en completa oscuridad. Sin embargo, sentirás la presencia de algún extraño en la habitación. ASMR Terror presenta Sonidos de Ultratumba. Soy tu amigo el Cuervo y estoy a cargo de esta transmisión. Desde las sombras te sumergiré en esta nueva experiencia. No olvides visitar nuestros canales alternos, Alguien te observa en la oscuridad y Laboratorio del Misterio, donde la transmisión está a cargo del amigo Conejo Negro. Para vivir y experimentar al máximo el terror, es obligatorio el uso de audífonos. Cierra tus ojos y que venga la oscuridad. Con el rabillo del ojo mira al muchacho. No se te ocurra poner tus ojos en él directamente, aún estando a espaldas de ti. Él nota que lo observas y de inmediato gira su cuerpo y comienza a mirarte fijamente, sin parpadear. Cuando los ojos se le ponen completamente rojos, entra en una especie de trance y con un tono como si estuviera en posesión demoníaca, se encorva ligeramente y te pregunta: ¿Así mirarás a la muerte? Hace un poco más de 5 años que Lázaro llegó a esta casa. Apenas celebramos su cumpleaños número 10. Mi esposa y yo hicimos hasta lo imposible para conseguir su adopción. Desde el primer día que se convirtió en una pieza importante de este rompecabezas familiar, no ha dejado de recibir afecto. Hace un año aproximadamente, nuestro hijo Lázaro comenzó a tener cambios repentinos en su comportamiento. Su mirada es ahora infame. Al principio yo justificaba su manera de ser, argumentando que a esa edad el carácter se torna complicado, que yo tenía actitudes similares a esa edad. Repetía que pareciera que mi carácter él lo llevaba en las venas. Su comportamiento se tornó cada día más extraño. Todo el tiempo da muestras de desprecio hacia nosotros. Nos hace ver que le desagrada nuestra presencia. Y los eventos chocantes han ido escalando para nuestro infortunio. Se ha salido esto de control, al grado de causarnos miedo de vivir bajo el mismo techo. Te advertí que no lo vieras fijamente,
Él te está observando con esa mirada maligna e infernal que le caracteriza. Es demasiado incómodo. Salgamos de esta habitación para que yo pueda continuar dándote más detalles escalofriantes, aunque estoy seguro que él nos va a estar espiando. Lograste ver su mirada, y lo que te digo congela a cualquiera. Hay algo que quiero que escuches de mi boca. Quiero hacerte la confesión de algo sumamente misterioso. Al muchacho lo envuelven cosas extrañas y obscuras, cosas que la ciencia no podrían enderezar. Antes de que Lázaro llegara a esta casa, yo era demasiado escéptico ante los sucesos paranormales, hasta que comenzaron estos eventos desafortunados. En esta casa ocurren cosas fuera de la realidad, sin una explicación razonable. Yo poseo un oído muy agudo y siempre había encontrado explicación a los sonidos extraños. Lázaro vino a trastocar esa realidad, a alterar el orden de mis creencias. De madrugada se suscitan hechos inexplicables y quiero que seas testigo de lo que se escucha en esta casa. El niño es capaz de adentrarse en tus peores pesadillas. Cuando estamos a solas, jugando en su recámara, se acerca y me dice al oído: estás muy cerca, pero muy cerca de pisar el infierno. A decir verdad, no le agrada la presencia de nadie. A nosotros nos martiriza, sobre todo por las noches. Hemos despertado a las 3 de la madrugada y presentimos que las puertas de las tinieblas están de par en par. Siento mucho decirlo de esta manera, pero él ha convertido nuestras vidas en un verdadero infierno. Ya darás cuenta de lo que te digo. Solo tienes que poner toda tu atención. Por las noches, camino por el pasillo que conduce a su recámara. Abro la puerta, tratando de hacer el menor ruido posible. Entro en su cuarto a hurtadillas, hasta su cama, para no despertarlo. Y Lázaro está ahí destapado, recostado. La lámpara que está junto a su cama la encuentro encendida, alumbrando directamente el rostro del niño. Lo encuentro durmiendo, siempre con la boca abierta, con una expresión diabólica en su rostro, y sus manos las tiene clavadas en el rostro como si se lo estuviera desgarrando. Sus ojos están cerrados, pero a mí me da la impresión de que no duerme. No me atrevo a despertarlo. Solo tomo una manta, lo arropo, apago la luz de la lámpara. Me doy la vuelta despacio para ir a mi recámara. Enseguida siento cómo se me eriza la piel. Un temor profundo me invade. No sé cómo puedes descansar. Yo también escucho eso. Y entonces con temor volteo cautelosamente. Y con ayuda de la poca luz que entra por la ventana, logro ver que Lázaro se encuentra inmóvil. Yo no puedo permanecer impávido. Salgo con el corazón retumbando en mi pecho. ¿Logras
claridad sus pasos, sus pies descalzos detrás de mí. Continuó mi camino sobre el corredor. Presiento que Lázaro está detrás de mí y me sigue hasta mi recámara. Entro y me escondo entre las cobijas como un niño atemorizado. Creo que nos observa toda la madrugada. Lázaro se ha vuelto perverso. A veces he pensado que no es él consciente de sus actos, sino alguna posesión maligna que envuelve su alma. Mi esposa y yo hemos consultado doctores. He buscado remedios atinados que consigan apartarlo del entorno maléfico que le envuelve, de esa maldad que trae consigo. He escuchado a mi esposa implorarle a Dios que nos proteja de todo el mal. Voy a decirte que hay noches que me despierta un sonido que me hace transpirar incontrolablemente por el miedo que me causa. Debajo de mi cama, mientras duermo por la madrugada, inconcebiblemente siento como alguien rasga debajo de mi colchón. Las primeras ocasiones me despertaba exaltado. Me levantaba de la cama e inmediatamente encendía la luz. Me agachaba cuidadosamente para observar qué había debajo de mi cama, haciendo ese aterrador ruido. Y para mi sorpresa, encontraba a Lázaro debajo, rasgando el colchón con ira. De inmediato lo hacía salir de ahí. Lo conducía hasta su cuarto. Después de repetidas ocasiones decidí poner seguro la puerta de nuestra recámara. Solo así dejé de encontrar a Lázaro debajo. Sin embargo, puedes escuchar que los ruidos y los rasguños debajo de mi cama no cesan por las noches. Lázaro es un niño muy callado y apartado, pero sobre todo intolerante. Nos ha sido muy difícil entablar una comunicación. No sabe manejar la ira, se le desborda. Una tarde, mientras revisaba mis correos electrónicos en la computadora que se encuentra en el estudio, encontré en el ciberespacio un texto que quise compartir con él, que trata acerca del manejo de la ira. En este momento lo estoy reenviando a tu correo. De todas maneras voy a leértelo tal cual quise leérselo a Lázaro. Aquella ocasión lo llamé. Entró con la mirada hacia el suelo y sin que yo dijera algo, él respondió a mi llamado diciendo: Nosotros no tenemos una cerca en la casa, y no vayas a poner en mis manos clavos. Salió de la habitación. Me quedé mudo. No pude decir más. Se me congeló la voz. La historia dice tal cual te la voy a leer. Marcelino se encontraba en el patio trasero, terminando de aplicar una capa de poliuretano a la cerca que divide su casa con la de su vecino. Un trabajo que le había tomado varios días concluir.
cuando vio a su hijo Isaías, el más pequeño, perder los estribos en una discusión. El padre se percató desde hacía días que el carácter de su hijo se había vuelto intolerante. Marcelino llamó a Isaías hasta la covacha y le mostró un bote de vidrio que contenía clavos. Le preguntó si le gustaba sentirse así con enojo, y el niño respondió con una negativa. Entonces, el padre le indicó dónde se encontraba el martillo y le dijo que cada vez que perdiera la calma, el niño debía tomar del bote un clavo, el martillo, e ir hasta la cerca del patio trasero y clavar en ella un clavo. El primer día el muchacho fue al patio trasero en repetidas ocasiones para descargar su furia y enterró 16 clavos en la cerca. Los días posteriores, la cerca recibió menos clavos y así cada vez menos y menos clavos. Y el día llegó. La puerta que da hacia el traspatio se cerró detrás de Isaías mientras se dirigía a colocar solo un clavo durante el día. Finalmente el niño logró no perder la calma y así no sumir el metal en la cerca. El joven descubrió por sí solo que era más fácil controlar su mal carácter que hacer el ritual de sumir los clavos en aquella cerca de madera y arruinar el trabajo de restauración que su padre meticulosamente realizó. El muchacho corrió a compartir el logro con el padre. El padre, satisfecho por el resultado obtenido, le sugirió al muchacho que diera el siguiente paso. Cada vez que lograra controlar su carácter, saliera al patio trasero y con la cola del martillo desclavara los clavos de la cerca. El tiempo transcurrió. Por fin el niño había logrado quitar todos los clavos de la cerca. El padre llamó al niño hasta el patio trasero para concluir con la lección. Lo tomó del hombro y le mostró cada uno de los agujeros. Así, le dijo, es el daño que le haces a las personas con las que convives. Y cuando pierdes los estribos, esas son las cicatrices que les dejas marcadas. Esta reflexión nunca logré leérsela a Lázaro. Sin embargo, él conoció una versión totalmente distinta. A partir de ese día me la hizo saber. Los golpes en la pared con un martillo se escuchan de madrugada. El hierro es enterrado en la pared donde se recarga la cabecera de nuestra cama. Aunque quiero confesar que los ruidos vienen de ultratumba. La siguiente experiencia es parte de un relato que desarrollaremos en otro momento. Ahora mi intención es que te relajes. Regálanos un me gusta si la experiencia fue de tu agrado. Ayúdanos compartiendo y recomendando. Nos gusta mucho leer tus comentarios y sugerencias. Gracias por seguirnos y escucharnos. ASMR.